totál partisipante Festivál Ataúro hamutuk 2652. Partisipante Festivál Ataúro 2652 mai husi munisípiu 13 no Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA. Koordenadór Festivál Ataúro, Azevedo Marçal, iha Palásiu Prezidente Aitarak Laran, segunda-feira, fulan Novembru, tinan 2022, hateten, partisipante sira konfirmadu ona rejistadu iha komisaun organizadora no prontu partisipa. Partisipante sira. Ita iha ona konfirmasaun lista ema hamutuk 2652 mak sei bá, 2652 orang mak konfirmadu atu bá. Maibé sei mai, sei iha tan ne'e, sei to'o 21 ne'e, sei dala ruma sei barak tan, sei ne'e. I husi munisípiu sira hamutuk 386, no sira ne'ebé mak rejistu ona atu tuir kompetisaun sira, atividade sira ohin ha'u temi ne'e, ne'e 1070. Rejistu, prontu para hakarak atu partisipa. Ne'ebé. Tempu badak Xefe Estadu ho Xefe Governu sei anunsia ba públiku kona-ba Ataúro sai ona munisípiu no hetan prioridade iha tinan ida-ne'e atu promove kultura no arte. Reportajen Prisca Sara, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.